Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, izzan wa iqbala. Qala an-Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, "Naumus shaim ibadatun, wa nafasuhu tasbihun, wa kalamuhu sadaqatun, wa amaluhu mudha'afun." Artinya, telah bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Tidur orang yang puasa itu ibadat." Nah, tabang beurah. Abang ada geubeuet hi. Dan nafas, tarék nafas ureuëng nyang puasa itu tasbih. Dan katanya, peugah haba ureuëng nyang puasa itu sedekah, tapi beujeuet ngui keu haba. Bèk haba tuléh. Dan amalnya itu diganda-gandakan pahala. Ureuëng puasa, geuéh keudroe nyan. Ibadat éh nyan. Maka jih tanyoe bèk tapeugoe ureuëng éh puasa. Magoh seumayang lom. Ijih pugoe ureuëng teungeut untuk yue jak seumayang na cara. Kon ban ta-eu ureuëng teuéh pugoe laju. Kadang gak kali seumayang. Kan? Ban poh 2 miseue, poh 2 ban ta-eu ureuëng teungeut sinan lam lasah dah tu. Hoi, hoi, hoi. Beudôh lé seumayang. Nyang ka hana peue kah lôn ka lheueh seumayang. Ya kayak bloe peunyakét lah. Jadi, hana pugoe beuranggaho jih ureuëng teungeut. Yang pertama, baru wajéb pugoe, ya, baru wajéb pugoe. Tanyoe ka tateupeue ureuëng nyan geuéh bunoe goh seumayang lom. Saboh syarat. Ha. Syarat nyang keudua, geuéh nyan ka itamong lam watée seumayang. Sabab nyoe éh ka itamong lam watée seumayang, hareuem éh. Hanjeuet éh lé meunyoe ka itamong. Ya, ka dua boh syarat. Syarat nyang keulhée, watée ka akhé. Meunyoe han tapugoe, han iteumé seumayang leuhô. Ka teulat, nyan baru wajéb pugoe. Jadi, peuriksa ilée lhée boh nyan. Pajan éh jih. Jih diéh bunoe cit poh 11. Nyan hana wajéb seumayang di ateueh jih sabab jih teungeut. Udhur seumayang kan dua, teungeut atawa tuwoe. Hana wajéb pugoe. Sabab jih éh bunoe poh 11 hana dosa. Nyang dosa, ka itamong watée seumayang, watée nyan geuéh. Ha, di syarat pertama, geuhnyan geuéh ka itamong watée seumayang, saboh. Syarat nyang keudua, tateupeue lé geutanyoe bahwa geuhnyan gohlom seumayang. Nah, dan hana geupeugah bak ureuëng laén geuyue pugoe geuhnyan. Uroe nyoe ureuëng ipudek alarm watée meu'éh éh. Kan? Ya. Ha, peue poh teupeureulee jih, lôn teuma leuhô teuk poh 3. Wéh dah. Ka, poh 2 tapugoe di tanyoe, beungéh itu jih. Nah, syarat nyang keupadum, keulhée, watée ka akhé. Nah, jadi syarat wajéb pugoe ureuëng teungeut lagée nyan. Nah. Muhang ka jeuet lawan tu. Óh lheueh nyan, na lom kon meusti meunyangkot ngon seumayang kah? Ureuëng geuéh ateueh loteng nyang geupeugah lam sabila, bintéh hana, teutakot rhot. Geuyue pugoe, wajéb pugoe. Ataupun ureuëng inong teungeut geuéh linteung, geuyue pugoe. Karena éh ureuëng linteung bagi ureuëng inong diganggu lé syaitan. Ataupun ureuëng, boh inong boh agam geuéh meulungkop, dada uyueb. Nyan éh nyan geuyue pugoe, éh nyan membahayakan jantong. Jantong teupet, hanjeuet mumpa lé. Éh deumab, éh crôb, boh inong, boh agam geularang. Éh linteung, geutanyoe agam jeuet, ureuëng inong geuyue pugoe. Éh lheueh seumayang suboh. Éh lheueh suboh geuyue pugoe, karena éh watée nyan meuganggu pikeran. Nah, kacau pikeran. Ureuëng éh lheueh suboh beungéh that bagaih. Teumeue that bagaih. Nyak buruk sangka, teumakot, peunyakét jiwa. Óh lheueh nyan éh lheueh asa, lheueh suboh, lheueh asa. Nyang geuyue pugoe. Nah. Nyang ka rayeuk meunyoe bayi hana. Nah, kan? Ya, jadi payah amai surat nyoe untuk soe. Kan tu? Nyoe untuk soe. Poh 8 beungoh. Hingga teubiet mata uroe meunyoe lam kitab. Nyang geularang nyan hingga teubiet mata uroe. Éh nyang sunat lagée Nabi éh bak watée qailulah. Rab cot uroe éh. Leuhô beudôh. Nyan Nabi watée nyan geuéh nabi-nabi, kon meusti Nabi Muhammad. Ya, éh para nabi-nabi, éh nyang paleng sehat watée qailulah. Poh-poh 11 lah. Poh-poh 11 atau teungoh 12. Jén watée nyan éh. Binatang-binatang, tisém-tisém dum watée nyan teungoh. Ha. Maka lah tu nyoe éh sama ngon jén éh. Ya. Kon sama bak éh hana peue. Hai lagée tanyoe sama ngon kafé, sama silop. Ma peue bah? Sama silop, ijih silop Jepang, tanyoe pih silop Jepang. Kah sama that ngon kafé. Horot sama, sama silop. Ah, salah. Nyang bék sama akai. Saboh watée ata éh, ya. Nyang sunat éh lam watée nyan, watée qailulah. Ya, disunatkan éh bak watée qailulah. Jadi, éh bak watée qailulah nyan akan membantu menjaga malam untuk ibadat.